Säit kuerzem gëtt et am Enseignement classique secondaire eng nei Sektioun I, d'Sektioun Informatique et Communication. Ëm wat et sech dobäi genau handelt, hunn de Luca an de Bob sech och gefrot a si sech dat Ganzt an den LTE ukucke gaangen. Wéi eng Ufuerderunge muss een erfëllen, fir op eng Sektioun I kënnen ze goen? Jo, fir op eng I-Sektioun ass engersäits dat, wat vun der legaler Basis ass, ass u sech, datt en just muss seng Quatrième musse gepackt hunn. Et ass net, datt en eng Moyenne brauch ze hunn. Et ass awer wichteg u sech ze soen, datt een hannendrun och ganz kloer och soll Interesse matbréngen, fir alles, wat mat Technik oder Technik an Informatik virun allem ze dinn huet, ouni ze vergiessen, datt ganz Kommunikatiounsaspekter eben och do hannendrunner hänken, fir einfach kënne Presentatiounen ze halen, och Rapporten ze schreiwen an esou Saachen zum Beispill. Et ass awer esou, datt net, datt ee muss Informatik scho kennen, iergendeppes, et geet alles, wéi op all anerer Sektioun, hu sech och praktesch bei Null einfach un, wou se dann déi eenzel Elementer geléiert ginn a wéi dat dann schéi lues ëmmer e bësse weidergeet an ëmmer e bësse méi dann eben och derbäierkënnt. Wouranner ënnerscheet sech d'Sektioun I par rapport zu deene klassesche Sektiounen A bis G am Lycée classique? Also ech mengen, dat vläicht wou se sech net ënnerscheet, mee wou se mol gläich ass, dat ass eng Sektioun aus engem normale Lycée classique dee Moment. A mat där Sektioun, wann een dann seng Première huet, kann ee genau esou gutt e Studium maache goen, esou wéi een och mat enger C, mat enger B kann e Studium maachen. Si ass vun den Inhalter hier gesinn, ass et deelweis e bëssen un den Niveau ugelehnt vun enger Section C. A sech, zumools dat wat d'Mathematik ugeet. An dann kommen awer eng ganz Rëtsch vun aner Fächer, déi einfach ersat ginn, fir zum Beispill Bio do erausserzehuelen. Do wär zum Beispill einfach Programmatioun, wat eben ee vun den Haaptpilieren ëmmer erëm awer an der Informatik och e bëssen nach ass. Deen ass do dranner, wou se dat maachen. Do léiere se am Ufank awer iwwer eng spilleresch Aart a Weis Programmatioun, wat mir nenne VPL, Visual Programming Languages, ass u sech eppes, wou een Saachen zesumme ka klicken an dem Computer domadder ka Befeeler ginn, wat en da maache soll, an esou léiere se d'Basis vun der Programmatioun, fir dann herno déi klassesch Programmatioun ze maache mat enger richteger Programmatiounssprooch. En aneren Aspekt, deen hannendrunner kënnt, dat ass, dee ganz wichteg ass, d'Maîtrise d'ouvrage u sech. Dat ass u sech Project Management, deen do dranner ass a wou all Trimester en Thema u sech festgeluecht gëtt. Dat ka souwuel vum Conseil de classe sinn, wéi awer och vun de Schüler zum Beispill kommen, a wou dann, an dat ass e ganz wichtege Punkt, all Schüler sech säin eegene Projet eraussersicht an dann während engem Trimester un deem Projet schafft. Dann hu mer awer och nach e Fach Datebanken, dat kënnt eréischt ab Deuxième, kënnt dat eréischt derbäi, wou et da wierklech, soe mer mol, bis un de Big Data Beräich e bëssen erugeet, fir se och do awer erunzeféieren, datt se och schonn déi Saache kennen e bësselchen. Et ass ganz kloer net, datt si herno en Expert sinn an deenen eenzelnen Informatiks. Beräicher. Dofir ginn et aner Sektiounen an de Lycéeën ronderëmmer, fir wierklech e richtegen Expert dorausser ze maachen. Mee si sollen awer ganz vill Verständnis hu vun deene Saachen. Ergänzt gëtt dat doten dann nach duerch dee leschte Block, dat ass ëmmer erëm Kommunikatioun, déi se och vun Troisième bis Première wierklech Kommunikatioun hunn a wou do massiv geschafft gëtt. Dat ass awer net nëmmen d'Kommunikatioun, wéi vermëttelen ech eng Informatioun, mee et ass och ganz vill, wat sinn d'Medien. Mir hunn zwee Schüler gefrot, aus wéi enge Grënn si sech déi Sektioun erausgesicht hunn a wat fir si dann déi grouss Ënnerscheeder ausman. Ech hu mech scho säit ëmmer interesséiert fir den informateschen Deel an ech mengen dat gëtt vill gefrot elo an ech mengen dat ass einfach d'Zukunft an dowéinst sinn ech heihinner komm. Jo also mär hunn zum Beispill Fernsehen an der Klass an mär mär kënnen da streamen zum Beispill wa mer schaffen da kënne mer a Gruppe streamen. Mir hunn och Inselen, dat sinn einfach mär sëtzen dann eis dann a Gruppen an dann Esou kënnen een dann zesummeschaffen an dann mir hunn e vir, also mir hu vir eng Kéier normal, wéi an enger normaler Klass hu mer dann normal Bänke wou mer dann op d'Tafel kënne kucken an normal zum Beispill an der Mathé oder Franséisch kënne mer do schaffen an dann de Rescht informateschen Deel op den Inselen, wou mer da Projete géifte maachen, wéi gesot. Wat giff Dir Schüler roden, déi sech fir eng I-Sektioun interesséieren? Also wann déi, wann deen eegene Schüler sech fir Informatik also interesséiert, dann ass et eng gutt Geleegenheet, mee hie soll net an enger I kommen, nëmme well hien an aner Sektiounen net passt. Wat sinn Är Pläng fir d'Zukunft? Am Prinzip wëll ech studéieren. Ech mengen et ass scho wichteg e bëssen ze studéieren an dann da gesinn ech ebe weider wéi et weidergeet. Also no menger Première I hunn ech vir eng also an d'Universitéit ze goen an eng also eng Informatik Diplom hunn an duerno wahrscheinlech an d'Police eran ze kommen. Firwat gëtt déi nei Sektioun I eigentlech grad am Lycée Technique hei vun Esch ugebueden? Also de Lycée Technique vun Esch deen huet d'lescht Joer dee Label vum Ministère kritt, Future Hub. Genau sou wéi nach 3 aner, also nach zwee aner Lycéeën u sech hei am Land. Engersäits den, ass dat den RMIT an dann och nach den Edward Steichen, deen eréischt méi spéit wäert ufänken. An et sinn elo emol nëmmen déi 3 Lycéeën, déi dat Ganzt kënnen ubidden, déi Section I. Bon, wéi den Numm Future Hub et schonn e bësse seet, do ass e bëssen esou Zukunft, en Hub, alles Inkubatoren an esou Saachen. Dat heescht, do ass ganz villes, wat mat neien Technologien ass. Op wat gëtt ee bei der I-Sektioun eigentlech virbereet? Voilà, d'Zilsetzung ass ganz kloer vun där Sektioun, fir einfach u sech ee virzebereeden, fir en Unistudium kënnen ze maachen, respektiv en Ingenieurstudium, wat dat nämmlecht u sech dee Moment ass, wat just eng aner Denominatioun ass, eben am technesche Beräich erausser. Am einfachsten ass et heiansdo ze erklären, wat et net ass. Et ass ganz kloer net en Techniker, deen iergendwéi do ausgebilt gëtt doranner. An et ass och net den Informatiksgeek, soen ech elo mol, deen, deen déi genial Programmatioun mécht. Mir si frou, wa mer där hunn, déi och esou Saachen herno kënne maachen nach eng Kéier. Mee et ass dowéinster, wou dee ganzen Aspekt Kommunikatioun mat derbäi komm ass, well einfach d'Informatik eppes ass, wat hautdesdaags vill méi breet gefächert ginn ass wéi eng Spart nëmmen nach dovunner a wou de Kontakt mam Client halt eben herno och dobaussen oder mat den aneren Aarbechter einfach extrem wichteg ass.